Bienvenidos a Audiolibros Bilingües. Practica tu inglés escuchando, leyendo y disfrutando historias en 2 idiomas. Capítulo 6 de En las montañas de la locura por H.P. Lovecraft. Misterios de la ciudad monstruosa. En este capítulo exploraremos las misteriosas ruinas de una ciudad de millones de años de antigüedad, revelando secretos de una civilización primigenia desconocida. ¿Qué pistas nos darán las antiguas esculturas sobre el pasado de esta ciudad perdida? ¿Cuál es la verdad detrás de la desaparición de sus habitantes? Capítulo 6. Chapter 6. Sería complicado ofrecer un relato detallado y consecutivo de nuestras aventuras dentro de ese cavernoso y silente colmenar de la antigua masonería primordial, ese monstruoso refugio de antiguos secretos que ahora resonaba, por primera vez en incontables épocas, con el paso de pies humanos. It would be cumbrous to give a detailed, consecutive account of our wanderings inside that cavernous, eon-dead honeycomb of primal masonry, that monstrous lair of elder secrets which now echoed for the first time, after uncounted epochs, to the tread of human feet. Esto es especialmente cierto porque gran parte del horrible drama y la revelación provino de un simple estudio de los omnipresentes relieves murales. This is especially true because so much of the horrible drama and revelation came from a mere study of the omnipresent mural carvings. Nuestras fotografías con flash de esos relieves contribuirán considerablemente a probar la veracidad de lo que ahora estamos revelando, y es lamentable que no lleváramos un suministro mayor de película con nosotros. Our flashlight photographs of those carvings will do much toward proving the truth of what we are now disclosing, and it is lamentable that we had not a larger film supply with us. De hecho, hicimos bocetos rudimentarios en nuestros cuadernos de ciertas características destacadas una vez que se agotaron nuestros rollos de película. As it was, we made crude notebook sketches of certain salient features after all our films were used up. El edificio al que habíamos entrado era de gran tamaño y elaborada construcción, y nos ofreció una impresionante noción de la arquitectura de ese pasado geológico sin nombre. The building which we had entered was one of great size and elaborateness, and gave us an impressive notion of the architecture of that nameless geologic past. Las particiones internas eran menos macizas que los muros exteriores, pero en los niveles inferiores estaban excelentemente conservadas. The inner partitions were less massive than the outer walls, but on the lower levels were excellently preserved. La complejidad laberíntica, que implicaba curiosas diferencias irregulares en los niveles del suelo, caracterizaba toda la disposición, y ciertamente nos habríamos perdido desde el principio de no ser por el sendero de papel rasgado que habíamos dejado atrás. Labyrinthine complexity, involving curiously irregular differences in floor levels, characterized the entire arrangement, and we should certainly have been lost at the very outset but for the trail of torn paper left behind us. Decidimos explorar primero las partes superiores más deterioradas, por lo que ascendimos en el laberinto a una distancia de aproximadamente 30 metros, hasta donde el nivel más alto de las cámaras se abría de manera deslumbrante y ruinosamente al cielo polar. We decided to explore the more decrepit upper parts first of all. Hence climbed aloft in the maze for a distance of some 100 feet, to where the topmost tier of chambers yawned snowily and ruinously open to the polar sky. La ascensión se realizó sobre las empinadas rampas de piedra, con nervaduras transversales o planos inclinados que servían en todas partes en lugar de escaleras. Ascent was effected over the steep, transversely ribbed stone ramps or inclined planes which everywhere served in lieu of stairs. Las habitaciones que encontramos tenían todas las formas y proporciones imaginables, variando desde estrellas de 5 puntas hasta triángulos y cubos perfectos. The rooms we encountered were of all imaginable shapes and proportions, ranging from 5-pointed stars to triangles and perfect cubes.
Podría decirse que su promedio general era de aproximadamente 9 por 9 metros en área de suelo y 6 metros de altura, aunque existían muchos apartamentos más grandes. It might be safe to say that their general average was about 30 by 30 feet in floor area, and 20 feet in height, though many larger apartments existed. Después de examinar minuciosamente las regiones superiores y el nivel glacial, descendimos, piso por piso, a la parte sumergida, donde pronto nos dimos cuenta de que estábamos en un laberinto continuo de cámaras y pasajes conectados que probablemente conducían a áreas ilimitadas fuera de este edificio en particular. After thoroughly examining the upper regions and the glacial level, we descended, story by story, into the submerged part, where indeed we soon saw we were in a continuous maze of connected chambers and passages, probably leading over unlimited areas outside this particular building. La masividad ciclópea y el gigantismo de todo lo que nos rodeaba se volvieron curiosamente opresivos. Había algo vagamente, pero profundamente, no humano en todos los contornos, dimensiones, proporciones, decoraciones y matices constructivos de la blasfema obra de piedra arcaica. The cyclopean massiveness and giganticism of everything about us became curiously oppressive, and there was something vaguely but deeply unhuman in all the contours, dimensions, proportions, decorations, and constructional nuances of the blasphemously archaic stonework. Pronto nos dimos cuenta, por lo que revelaban los relieves, que esta monstruosa ciudad tenía millones de años de antigüedad. We soon realized, from what the carvings revealed, that this monstrous city was many million years old. Aún no podemos explicar los principios de ingeniería utilizados en el anómalo equilibrio y ajuste de las vastas masas de roca, aunque claramente se confiaba mucho en la función del arco. We cannot yet explain the engineering principles used in the anomalous balancing and adjustment of the vast rock masses, though the function of the arch was clearly much relied on. Las habitaciones que visitamos estaban completamente vacías de todo contenido portátil, una circunstancia que sustentó nuestra creencia en el abandono deliberado de la ciudad. The rooms we visited were wholly bare of all portable contents, a circumstance which sustained our belief in the city's deliberate desertion. La característica decorativa principal era el sistema casi universal de escultura mural, que tendía a presentarse en bandas horizontales continuas de 1 metro de ancho, dispuestas de piso a techo en alternancia con bandas de igual ancho dedicadas a arabescos geométricos. The prime decorative feature was the almost universal system of mural sculpture, which tended to run in continuous horizontal bands 3 feet wide and arranged from floor to ceiling in alternation with bands of equal width given over to geometrical arabesques. Existían excepciones a esta regla de disposición, pero su predominancia era abrumadora. There were exceptions to this rule of arrangement, but its preponderance was overwhelming. Sin embargo, a menudo aparecía una serie de cartuchos lisos que contenían grupos de puntos de patrones extraños, hundidos a lo largo de una de las bandas de arabesco. Often, however, a series of smooth cartouches containing oddly patterned groups of dots would be sunk along one of the arabesque bands. La técnica, como pronto pudimos apreciar, era madura, lograda y estéticamente evolucionada al más alto grado de maestría civilizada, aunque totalmente ajena en cada detalle a cualquier tradición artística conocida de la raza humana. The technique, we soon saw, was mature, accomplished, and aesthetically evolved to the highest degree of civilized mastery, though utterly alien in every detail to any known art tradition of the human race. En delicadeza de ejecución, ninguna escultura que haya visto se podía comparar a esta. In delicacy of execution, no sculpture I have ever seen could approach it. Los más mínimos detalles de vegetación elaborada o de vida animal eran representados con una asombrosa vivacidad a pesar de la audaz escala de las tallas, mientras que los diseños convencionales eran maravillas de intrincada destreza. The minutest details of elaborate vegetation, or of animal life, were rendered with astonishing vividness despite the bold scale of the carvings,
whilst the conventional designs were marvels of skillful intricacy. Los arabescos demostraban un profundo uso de principios matemáticos y estaban compuestos de curvas y ángulos simétricos de manera oscura, basados en la cantidad de 5. The arabesques displayed a profound use of mathematical principles, and were made up of obscurely symmetrical curves and angles based on the quantity of 5. Las bandas pictóricas seguían una tradición altamente formalizada e involucraban un tratamiento peculiar de la perspectiva, pero tenían una fuerza artística que nos conmovía profundamente a pesar del abismo intermedio de vastos períodos geológicos. The pictorial bands followed a highly formalized tradition, and involved a peculiar treatment of perspective, but had an artistic force that moved us profoundly notwithstanding the intervening gulf of vast geologic periods. Su método de diseño se basaba en una singular yuxtaposición de la sección transversal con la silueta bidimensional y encarnaba una psicología analítica más allá de la de cualquier raza conocida de la antigüedad. Their method of design hinged on a singular juxtaposition of the cross-section with the two-dimensional silhouette, and embodied an analytical psychology beyond that of any known race of antiquity. Es inútil intentar comparar este arte con cualquier otro representado en nuestros museos. It is useless to try to compare this art with any represented in our museums. Aquellos que vean nuestras fotografías probablemente encontrarán su analogía más cercana en ciertas concepciones grotescas de los futuristas más audaces. Those who see our photographs will probably find its closest analog in certain grotesque conceptions of the most daring futurists. El trazo de los arabescos consistía en líneas hundidas, cuya profundidad en las paredes no desgastadas variaba de 2 a 5 centímetros. The arabesque tracery consisted altogether of depressed lines, whose depth on unweathered walls varied from 1 to 2 inches. Cuando aparecían cartuchos con grupos de puntos, evidentemente como inscripciones en algún idioma y alfabeto desconocidos y primordiales, la depresión de la superficie lisa era de aproximadamente 1,5 pulgadas y la de los puntos quizás media pulgada más. When cartouches with dot groups appeared, evidently as inscriptions in some unknown and primordial language and alphabet, the depression of the smooth surface was perhaps 1.5 inches, and of the dots perhaps 1/2 inch more. Las bandas pictóricas estaban en relieve hundido, con su fondo deprimido aproximadamente 2 pulgadas por debajo de la superficie original de la pared. The pictorial bands were in countersunk low relief, their background being depressed about 2 inches from the original wall surface. En algunos ejemplares se podían detectar marcas de una coloración anterior, aunque en su mayor parte los incontables eones habían desintegrado y desterrado cualquier pigmento que pudiera haberse aplicado. In some specimens marks of a former coloration could be detected, though for the most part the untold eons had disintegrated and banished any pigments which may have been applied. Cuanto más se estudiaba la maravillosa técnica, más se admiraban las obras. The more one studied the marvelous technique, the more one admired the things. Bajo su estricta convencionalización, uno podía captar la observación minuciosa y precisa y la habilidad gráfica de los artistas, y de hecho, las mismas convenciones servían para simbolizar y acentuar la verdadera esencia o diferenciación vital de cada objeto delineado. Beneath their strict conventionalization one could grasp the minute and accurate observation and graphic skill of the artists, and indeed, the very conventions themselves serve to symbolize and accentuate the real essence or vital differentiation of every object delineated. Sentimos que, además de estas excelencias reconocibles, había otras que acechaban más allá de nuestro alcance perceptivo. We felt, too, that besides these recognizable excellences there were others lurking beyond the reach of our perceptions. Ciertos toques aquí y allá ofrecían vagas pistas sobre símbolos latentes y estímulos que un trasfondo mental y emocional diferente, así como un equipamiento sensorial más pleno o distinto, podrían haber conferido un significado profundo y conmovedor para nosotros.
Certain touches here and there gave vague hints of latent symbols and stimuli which another mental and emotional background, and a fuller or different sensory equipment, might have made of profound and poignant significance to us. El contenido de las esculturas provenía, sin duda, de la vida de la época desaparecida en que fueron creadas y contenía una gran proporción de historia evidente. The subject matter of the sculptures obviously came from the life of the vanished epoch of their creation, and contained a large proportion of evident history. Es esta anómala mentalidad histórica de la raza primordial, una circunstancia fortuita que operó, a través de la coincidencia, de manera milagrosa a nuestro favor, lo que hizo que las tallas fueran tan asombrosamente informativas para nosotros y lo que nos llevó a priorizar su fotografía y transcripción por encima de cualquier otra consideración. It is this abnormal historic mindedness of the primal race, a chance circumstance operating, through coincidence, miraculously in our favor, which made the carvings so awesomely informative to us, and which caused us to place their photography and transcription above all other considerations. En ciertas habitaciones, la disposición dominante se veía matizada por la presencia de mapas, cartas astronómicas y otros diseños científicos a gran escala, elementos que brindaban una corroboración ingenua y terrible a lo que recogíamos de los frisos pictóricos y dados. In certain rooms the dominant arrangement was varied by the presence of maps, astronomical charts, and other scientific designs on an enlarged scale. These things giving a naive and terrible corroboration to what we gathered from the pictorial friezes and datos. Al insinuar lo que todo esto revelaba, solo puedo esperar que mi relato no despierte una curiosidad mayor que la sensatez prudente en aquellos que me crean, al menos un poco. In hinting at what the whole revealed, I can only hope that my account will not arouse a curiosity greater than sane caution on the part of those who believe me at all. Sería trágico que alguien fuera atraído a ese reino de muerte y horror por la misma advertencia destinada a desalentarlos. It would be tragic if any were to be allured to that realm of death and horror by the very warning meant to discourage them. Interrumpiendo estas paredes esculpidas, había altos ventanales y masivos umbrales de 3 metros con 62 centímetros. Ambos, de vez en cuando, conservaban las petrificadas tablas de madera, elaboradamente talladas y pulidas, de los cierres y puertas originales. Interrupting these sculptured walls were high windows and massive 12-foot doorways, both now and then retaining the petrified wooden planks, elaborately carved and polished, of the actual shutters and doors. Todos los herrajes metálicos habían desaparecido hacía mucho tiempo, pero algunas de las puertas permanecían en su lugar y debían ser forzadas a un lado mientras avanzábamos de habitación en habitación. All metal fixtures had long ago vanished, but some of the doors remained in place and had to be forced aside as we progressed from room to room. Los marcos de las ventanas, con extrañas cristales transparentes, mayormente elípticos, sobrevivían aquí y allá, aunque en escasa cantidad. Window frames with odd transparent panes, mostly elliptical, survived here and there, though in no considerable quantity. También había nichos de gran magnitud, generalmente vacíos, pero de vez en cuando contenían algún objeto bizarro tallado en jabón verde que o bien estaba roto o quizás se consideraba demasiado inferior para justificar su remoción. There were also frequent niches of great magnitude, generally empty, but once in a while containing some bizarre object carved from green soapstone which was either broken or perhaps held too inferior to warrant removal. Otros huecos estaban indudablemente relacionados con instalaciones mecánicas pasadas, de calefacción, iluminación y similares, de una clase sugerida en muchas de las tallas. Other apertures were undoubtedly connected with bygone mechanical facilities, heating, lighting, and the like, of a sort suggested in many of the carvings. Los techos tendían a ser simples, aunque en ocasiones habían sido incrustados con jabón verde u otros azulejos, la mayoría de los cuales ahora estaban caídos. Ceilings tended to be plain, but had sometimes been inlaid with green soapstone or other tiles,
mostly fallen now. Los pisos también estaban pavimentados con esos azulejos, aunque predominaba la piedra simple. Floors were also paved with such tiles, though plain stonework predominated. Como he mencionado, todos los muebles y otros objetos móviles estaban ausentes, pero las esculturas ofrecían una idea clara de los extraños dispositivos que alguna vez llenaron estas habitaciones funerarias y resonantes. As I have said, all furniture and other movables were absent, but the sculptures gave a clear idea of the strange devices which had once filled these tomb-like, echoing rooms. Sobre la capa glacial, los pisos generalmente estaban cubiertos de detritus, basura y escombros, pero más abajo esta condición disminuía. Above the glacial sheet the floors were generally thick with detritus, litter, and debris, but farther down this condition decreased. En algunas de las cámaras y pasillos inferiores apenas había más que polvo arenoso o antiguas incrustaciones, mientras que en áreas ocasionales había un extraño aire de inmaculada limpieza recién barrida. In some of the lower chambers and corridors there was little more than gritty dust or ancient incrustations, while occasional areas had an uncanny air of newly swept immaculateness. Por supuesto, donde se habían producido fisuras o colapsos, los niveles inferiores estaban tan llenos de escombros como los superiores. Of course, where rifts or collapses had occurred, the lower levels were as littered as the upper ones. Un patio central, como habíamos visto en otras estructuras desde el aire, salvaba las regiones interiores de la oscuridad total, de modo que rara vez necesitábamos usar nuestras linternas eléctricas en las habitaciones superiores, salvo al estudiar los detalles esculpidos. A central court, as we had seen in other structures, from the air, saved the inner regions from total darkness, so that we seldom had to use our electric torches in the upper rooms except when studying sculptured details. Sin embargo, debajo de la capa de hielo, el crepúsculo se intensificaba, y en muchas partes del complicado nivel del suelo había una aproximación a la negrura absoluta. Below the ice cap, however, the twilight deepened, and in many parts of the tangled ground level there was an approach to absolute blackness. Para formar incluso una idea rudimentaria de nuestros pensamientos y sentimientos mientras penetrábamos en este laberinto silencioso de milenios de mampostería no humana, es necesario correlacionar un caos desconcertante de estados de ánimo fugaces, recuerdos e impresiones. To form even a rudimentary idea of our thoughts and feelings as we penetrated this eon-silent maze of unhuman masonry, one must correlate a hopelessly bewildering chaos of fugitive moods, memories, and impressions. La antigüedad aterradora y la desolación letal del lugar eran suficientes para abrumar a casi cualquier persona sensible, pero estos elementos se sumaban el reciente horror inexplicado en el campamento y las revelaciones que, demasiado pronto, fueron provocadas por las terribles esculturas murales que nos rodeaban. The sheer appalling antiquity and lethal desolation of the place were enough to overwhelm almost any sensitive person. But added to these elements were the recent unexplained horror at the camp, and the revelations all too soon effected by the terrible mural sculptures around us. En el momento en que encontramos una sección perfecta detallado, donde no podía existir ambigüedad en la interpretación, bastó un breve estudio para revelarnos la espantosa verdad, una verdad que sería ingenuo afirmar que Danforth y yo no habíamos sospechado independientemente antes, aunque habíamos evitado cuidadosamente siquiera insinuarlo el uno al otro. The moment we came upon a perfect section of carving, where no ambiguity of interpretation could exist, it took only a brief study to give us the hideous truth, a truth which it would be naive to claim Danforth and I had not independently suspected before, though we had carefully refrained from even hinting it to each other. Ahora no podría haber más dudas compasivas sobre la naturaleza de los seres que construyeron y habitaron esta monstruosa ciudad muerta hace millones de años, cuando los ancestros del hombre eran mamíferos primitivos arcaicos, y vastos dinosaurios vagaban por las estepas tropicales de Europa y Asia.
There could now be no further merciful doubt about the nature of the beings which had built and inhabited this monstrous dead city millions of years ago, when man's ancestors were primitive archaic mammals, and vast dinosauria roamed the tropical steppes of Europe and Asia. Anteriormente, nos habíamos aferrado a una desesperada alternativa e insistido, cada uno por su cuenta, en que la omnipresencia del motivo de 5 puntas significaba solo algún tipo de exaltación cultural o religiosa del objeto natural arcaico que había encarnado tan patentemente la calidad de ser de 5 puntas, así como los motivos decorativos. We had previously clung to a desperate alternative and insisted, each to himself, that the omnipresence of the 5-pointed motif meant only some cultural or religious exaltation of the archaean natural object which had so patently embodied the quality of 5-pointedness, as the decorative motifs. De la Creta minoica exaltaban al sagrado toro, los de Egipto al escarabajo, los de Roma al lobo y al águila, y los de varias tribus salvajes a algún animal tótem elegido. Of Minoan Crete exalted the sacred bull, those of Egypt the scarabaeus, those of Rome the wolf and the eagle, and those of various savage tribes some chosen totem animal. Pero este único refugio ahora había sido despojado de nosotros y nos vimos obligados a enfrentar definitivamente la reveladora y sobrecogedora realización que, sin duda, el lector de estas páginas ya había anticipado hace tiempo. But this lone refuge was now stripped from us, and we were forced to face definitely the reason-shaking realization which the reader of these pages has doubtless long ago anticipated. Apenas puedo soportar escribirlo en negro sobre blanco incluso ahora, pero quizás eso no será necesario. I can scarcely bear to write it down in black and white even now, but perhaps that will not be necessary. Las criaturas que una vez se erguían y habitaban en esta espantosa mampostería en la era de los dinosauria no eran, de hecho, dinosauria, sino algo mucho peor. The things once rearing and dwelling in this frightful masonry in the age of dinosauria were not indeed dinosauria, but far worse. Los meros dinosauria eran objetos nuevos y casi carentes de cerebro, pero los constructores de la ciudad eran sabios y antiguos y habían dejado ciertas huellas en rocas que ya se habían depositado hace casi 1000 millones de años, rocas que se formaron antes de que la verdadera vida en la Tierra hubiera avanzado más allá de grupos plásticos de células, rocas que se depositaron antes de que la verdadera vida en la Tierra existiera en absoluto. Mere dinosauria were new and almost brainless objects, but the builders of the city were wise and old, and had left certain traces in rocks even then laid down well nigh 1,000 million years, rocks laid down before the true life of Earth had advanced beyond plastic groups of cells, rocks laid down before the true life of Earth had existed at all. Eran los creadores y dominadores de esa vida, y sin lugar a dudas, los originales de los siniestros mitos antiguos a los que se refieren cosas como los manuscritos pnacóticos y el Necronomicon. They were the makers and enslavers of that life, and above all doubt the originals of the fiendish elder myths which things like the Pnacotic manuscripts and the Necronomicon affrightedly hint about. Eran los grandes antiguos que habían descendido de las estrellas cuando la Tierra era joven, seres cuya sustancia había sido moldeada por una evolución alienígena, y cuyos poderes eran tales que este planeta nunca había producido. They were the great old ones that had filtered down from the stars when Earth was young, the beings whose substance an alien evolution had shaped, and whose powers were such as this planet had never bred. Y pensar que solo el día anterior, Danforth y yo habíamos contemplado fragmentos de su sustancia fosilizada durante milenios y que el pobre Lake y su grupo habían visto sus contornos completos. And to think that only the day before Danforth and I had actually looked upon fragments of their millennially fossilized substance, and that poor Lake and his party had seen their complete outlines. Por supuesto, es imposible para mí relatar en el orden adecuado las etapas por las que recopilamos lo que sabemos sobre ese monstruoso capítulo de la vida prehumana. It is, of course, impossible for me to relate in proper order the stages by which we picked up what we know of that monstrous chapter of prehuman life.
Después del primer impacto de la revelación innegable, tuvimos que hacer una pausa para recuperarnos y eran completamente las 3 en punto antes de que comenzáramos nuestra verdadera investigación sistemática. After the first shock of the certain revelation, we had to pause a while to recuperate, and it was fully 3 o'clock before we got started on our actual tour of systematic research. Las esculturas en el edificio al que ingresamos serán de una fecha relativamente reciente, quizás de hace 2 millones de años, según lo verificado por características geológicas, biológicas y astronómicas, y representaban un arte que sería considerado decadente en comparación con el de las muestras que encontramos en edificios más antiguos, después de cruzar puentes bajo la capa glacial. The sculptures in the building we entered were of relatively late date, perhaps 2 million years ago, as checked up by geological, biological, and astronomical features, and embodied an art which would be called decadent in comparison with that of specimens we found in older buildings, after crossing bridges under the glacial sheet. Un edificio tallado en la roca sólida parecía remontarse a hace 40 o posiblemente incluso 50 millones de años, al Eoceno inferior o al Cretácico superior, y contenía bajorrelieves con una maestría que superaba cualquier otra cosa, con una tremenda excepción, que encontramos. One edifice hewn from the solid rock seemed to go back 40 or possibly even 50 million years, to the lower Eocene or Upper Cretaceous, and contained bas-reliefs of an artistry surpassing anything else, with one tremendous exception, that we encountered. Esa fue, como hemos acordado desde entonces, la estructura doméstica más antigua que atravesamos. That was, we have since agreed, the oldest domestic structure we traversed. De no ser por el respaldo de esas linternas que pronto se harán públicas, me abstendría de contar lo que encontré e inferí, no sea que me encierren como a un loco. Were it not for the support of those flashlights soon to be made public, I would refrain from telling what I found and inferred, lest I be confined as a madman. Por supuesto, las partes infinitamente tempranas del relato en Patchwork, que representan la vida preterrestre de los seres de cabeza estelar en otros planetas, en otras galaxias y en otros universos, pueden interpretarse fácilmente como la fantástica mitología de esos mismos seres. Sin embargo, tales partes a veces. Of course, the infinitely early parts of the Patchwork tale, representing the preterrestrial life of the star-headed beings on other planets, in other galaxies, and in other universes, can readily be interpreted as the fantastic mythology of those beings themselves, yet such parts sometimes involucran diseños y diagramas tan extrañamente cercanos a los últimos hallazgos de matemáticas y astrofísica que apenas sé qué pensar. Involve designs and diagrams so uncannily close to the latest findings of mathematics and astrophysics that I scarcely know what to think. Que otros juzguen cuando vean las fotografías que publicaré. Let others judge when they see the photographs I shall publish. Naturalmente, ningún conjunto de grabados que encontramos contó más que una fracción de cualquier historia conectada, ni siquiera comenzamos a encontrar las diversas etapas de esa historia en su orden adecuado. Naturally, no one set of carvings which we encountered told more than a fraction of any connected story, nor did we even begin to come upon the various stages of that story in their proper order. Algunas de las vastas habitaciones eran unidades independientes en lo que respecta a sus diseños, mientras que en otros casos una crónica continua se extendía a través de una serie de habitaciones y pasillos. Some of the vast rooms were independent units so far as their designs were concerned, whilst in other cases a continuous chronicle would be carried through a series of rooms and corridors. Los mejores de los mapas y diagramas estaban en las paredes de un abismo aterrador, incluso por debajo del antiguo nivel del suelo, una caverna de quizás 200 pies cuadrados y 60 pies de alto, que casi indudablemente había sido un centro educativo de algún tipo. The best of the maps and diagrams were on the walls of a frightful abyss below even the ancient ground level, a cavern perhaps 200 feet square and 60 feet high, which had almost undoubtedly been an educational center of some sort.
hubo muchas repeticiones provocativas del mismo material en diferentes salas y edificios, ya que ciertos capítulos de la experiencia y ciertos resúmenes o fases de la historia racial habían sido evidentemente favoritos entre distintos decoradores o habitantes. There were many provoking repetitions of the same material in different rooms and buildings, since certain chapters of experience, and certain summaries or phases of racial history, had evidently been favorites with different decorators or dwellers. Sin embargo, a veces, las versiones variantes del mismo tema resultaron útiles para resolver puntos debatibles y llenar vacíos. Sometimes, though, variant versions of the same theme proved useful in settling debatable points and filling up gaps. Todavía me sorprende lo mucho que pudimos deducir en el breve tiempo del que disponíamos. I still wonder that we deduced so much in the short time at our disposal. Por supuesto, incluso ahora solo tenemos el esbozo más básico, y gran parte de eso se obtuvo más tarde a través del estudio de las fotografías y bocetos que realizamos. Of course, we even now have only the barest outline, and much of that was obtained later on from a study of the photographs and sketches we made. Puede que sea el efecto de este estudio posterior, con los recuerdos revividos y las impresiones vagas actuando en conjunto con su sensibilidad general, y con ese supuesto último vistazo de horror cuya esencia no revelará ni siquiera a mí, lo que ha sido la fuente inmediata del colapso actual de Danforth. It may be the effect of this later study, the revived memories and vague impressions acting in conjunction with his general sensitiveness and with that final supposed horror glimpse whose essence he will not reveal even to me, which has been the immediate source of Danforth's present breakdown. Pero tenía que ser así, porque no podíamos emitir nuestra advertencia de manera inteligente sin la información más completa posible, y la emisión de esa advertencia es una necesidad primordial. But it had to be, for we could not issue our warning intelligently without the fullest possible information, and the issuance of that warning is a prime necessity. Ciertas influencias persistentes en ese mundo antártico desconocido, con su tiempo desordenado y leyes naturales ajenas, hacen imperativo desincentivar una exploración adicional. Certain lingering influences in that unknown Antarctic world of disordered time and alien natural law make it imperative that further exploration be discouraged. Fin del capítulo 6. End of chapter 6. What dark truths lie behind the intricate carvings and architectural marvels of the ancient city? Find out in the next chapter. Participate in our community by answering and commenting on any of the following questions. What clues do the mural carvings provide about the history of the ancient city? How do the architectural features of the city hint at the civilization that once inhabited it? What eerie revelations await as the exploration delves deeper into the mysteries of the past? Thank you for visiting Audiolibros Bilingües, and please give us a like and subscribe.